Helo, fy enw I yw PC Jackie, ac rwy'n swyddog heddlu gymunedol ysgolion, yr union fel y swyddog sy'n ymweld â'ch ysgol chi. Dewch i ni fod yn onest. Nid oes unrhyw un yn y byd hwn yr union yr un fath â rhywun arall. Rydym yn byw mewn byd llawn amrywiaeth. Efallai ein bod yn debyg mewn rhai ffyrdd, fel lliw gwallt neu diddordebau, ond yn gyffredinol rydym i gyd yn wahanol. Dyna sy'n gwneud y byd yn le diddorol i fyw ynddo. Yn aml, fe glwch bobl yn barnu pobl eraill cyn dod i'w adnabod. Gelwir hyn yn stereotypo. Gall stereotypo fod naill yn positif neu'n negyddol. Dylem bob amser ddod i adnabod ein gilydd cyn ein bod yn mynegu barn. Gall stereotypo arwain at trosedd neu fod yn drosedd casineb. Mae'r heddlu yn ystyried y math yma o drosedd yn difrifol ac yn bwysig. Nid oes unrhyw drosedd casineb yn rhy fach i'w reportio i'r heddlu. Mae mynd i'r afael a troseddau casineb yn help i bawb. Dwedwch, dyma fi a dyma'r ffordd yr ydw i.